أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Añár uáñjja baf ma ókkol, bái boin ókkol, doóñr murubbi ókkol, cóñço bái boin ókkol, zedún Bormár bútore asó, Bormár baáre asó, Aikkafor refugee camp mazé asó, Bangladecór refugee camp mazé asó, Jerusalemot asó, sára duniyait asó, doóñr cóñço beggúnoré sálam de dua goríyaré aññí onorár bái Nurul Amine aijja 2019 Marcor 5 taríkor mazé kessú onorár muúntu zoruri hotá hoibálla ailám. Aijjar headline óilde, añára hétilla Naimtor Dhoilor Noyafarar mazé gór zoille de yían, mani yíanor hóbor. Ar ziyán niki Cínaye safe zone banaibóu de yían Bormáttu inkar. Ar ekkán ki buli hoilé, Arkanor mazé hár zagar mazé Mog ókkol, Rakhine State ókkol, ar ziín hókumotor ham gorí de beggún uggúa óiyaré, ítara beggún abas uggúa dedde yían. Toi ar ekkán añára Ruáingattú ki gorá foribóu de yían, íin loi onorár muúntu ailám. Foóila cúrut hóbor óilde ki buli hoilé, añára Noyafara Mazór farar mazé ziyán niki gór fuijjé, ar yíanottú aró tinnán sairgán fañssán furi giyé goi, ar duanó hokkán fuijjé. Yíanoré añára hodún eçé, añára Ruáingar hodún news ar news midiyattú, YouTube or mazé keéngorí hoór buli hoilé, Bormár hóde fulic ar de militariye faní loi maitté, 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 maitté hóde, gór hóde raitor 2 baze hóde, gór hóde ín hóde fura hóde hótom gorí félaiyé, zane dile tará hóde faní loiyaré, fanír garí aní faní loi fura diyé, hóde endilla hóbor ókkol hoór. Hás hóbor faa giyé, fura diyé de zitara, faní maijjé de ítara báiyain ókkol. Yían Naimtor Dhoilor e Noyafarar, étilla Noyafarar bazar yían zobordos soledde bazar. Bazar yíanor zoriya thonor bazar nosoler. Étolla buli bazar yían hañsé gór beggún zolai diyé de, ar Noyafararé hótom gorí diyé de, Noyafarar hoilla gílaré hótom gorí diyé de, zetara ítara faní maijjé de. Ot faiyó né báiyain ókkol? Zetara fura diyé ítara faní maijjé de, ot faiyó né? Ene hóbor ekkán ene loil de do aicá Atengottú hoór buliyaré yían fúniyaré hóbor hoilé noóibo. Ruáinga báiyain ókkol, onora yían kiyára hoó, Noyafararé ze fura diyé, ze fura diyé Noyafararé, te faní maijjé de. Noyafarar bazar bicí forward bazar, bazar yían hótom goríbolla kucíc goijjé, mogor Allaye basaiyé, gór 10-15 gán fuilleyó, bazar fuilleyó, mogor Allar basaiyé. Zetara fura diyé, tara faní mariyaré basaiyé, Allar hókum. Accá, zeén óuk, ehón hóbor to Bormár mazé beggún uldha cída. Hóde 2008 akkeke upor dhere buli tara pransan gorédde. 2008 akkeke upor dhere pransan nogorédde. Yíanor mani pransan gorédde yían dehádde. Bormaye há hoódde yían hámica ná buli buzíba. Ná hoódde yían hámica há buli hoódde buzíba. Bormar hóbor ekkán sóiyi no. Bormar mazé zedún midiya asé, Kamaiya midiya asé, Erauti midiya asé, MCN midiya asé, MRTV midiya asé, hé, bout midiya asé, ín beggún militari zendilla hoó endilla. Honó midiyaye militari hélaf goríba hótom edin loti. Hóbor yían. Ar ekkán, Cínaye buli safe zone banadde. Cínaye safe zone banadde yíanoré, mani, zibá niki Dhakar mazé Bormar ambassador asé, íbaye saf saf hoói diyé, Dhakar Bangla Vision 24 newspaper ottu ze hotá gán hoór, yían misá hotá hoór, yían golti hotá hoór, Cínaye safe zone ore banadde noó. Añára Borma, Cínaye safe zone banadde yíanoré añára hóde, añára hoóiyo nofarí. Te Dhakar mazé zibá niki safara asé, íbaye hóde Cínaye safe zone banar buliyaré Dhakar newspaper ottu ziyán niki hóde 3 taríkor mazé hoór, yían hóde golti hoór, yían noó. Baicá Cínaye safe zone banaríri. Cínaye safe zone or zagat zodi añára Ruáingalla zodi biyosto banaileyó, añára yíanot tái nofaijjum. Osóde United Nations Security Council ottu, OIC ttu, sára duniyattú zodi añára zuzukán banaileyó, añára yíanot táikkum. Mogor Cínaye zodi biyosto banaiyaré añára cúna talomá dud bót hábaileyó, añára yían biccác nogorí. Kiyólla buli hoilé Cína mazé aijja 3-4 bosóror lak lak, 2-3 lak Yugurur musulman ókkol, koum uggúa, utará musulman de yíanolla buliyaré aijja meçir bútore, ítara zaga ókkol banaiyaré, maincóre lenda funa goríyaré, beizzot gorí raikké aijja 3 bosóror. Endilla zulum duniyar mazé musulmanoré Cínaye gorédde, ar honíkka gorédde nái. Bormar mazé zulum gorédde yían de 10 digiri loi gorédde. Cínar mazé ziyán niki musulmanoré zulum gorér yían 20 digiri loiyaré gorér. Cínar zulum, Cinaye ze zulum Uiguru ókkolore gorér, endilla zulum añáráre goríbolla buliyaré, Cinaye añárálla safe zone banaito hoódde báiyain ókkol. Cinaye safe zone no, mogor Cinaye zodi ere biyostó banaile añára Cinare táinna no. Cinaye Bormare loibo. Bormare no loibar age, age Arkan lafá laibo Cinaye. Kiyólla Arkanor mazé Cinaye arang diye. Age Arkan lafá laibo, loi baade Borma othekka loibo de. Arkan no loibar agottú añára hodún manúic asé de Cinalla buli añára keça boni giyé goi, añára safe zone hoiyaré, Cinar mazé zetará niki ítara Uigurure bondo gorí raikké, endilla añára bondo goríyaré, añára rahíballa buliyaré, ibá safe zone no, ibá óilde jail zone. Ibá ziyolot dibálla buli Cinaye hoódde yián. Mogor añára yiánore kéngkua no goríbar age, yiánore añára no manibar age, aijja Dhahattú Bormar embasire hoódde ze Bangladecór newspaperottú 3 tarikor mazé hoiyé Cinaye safe zone banaibó buli hoódde yián hoódde golti hotá hoiyé, yián hoódde misá. Safe zone ósse Cinaye banailé, yiánor mazé añára honódin zaitam no. United Natione zodi safe zone banai, United Nationor peacekeeping force zodi yiánot de do, añára zaiyum. No zaitam golla. Ar ekkán hóbor, Arkanor mazé kiyá no hoi fare na ehón báiyain ókkol? Arkanor mazé zedún Rakhine thaimor dogoli giyé goi, Arkanor mazé zedún Mog asé, ar Arkanor mazé hókumote ham gorí de zedún asé, beggún ehón uggúa ói giyé goi. Arkanor góror bútore bútore beggún Arkanor bouta táker. Maincór dilor bútore Arkanor bouta, maincór demakor bútore Arkanor bouta. Mog beggún uggúa ói giyé goi. Mog larái gorí de ibá yó, Mog eçe roiyé de ibá yó, hókumote ham gorí de tiní zone uggúa ói giyé goi ehón. Ar zedún niki Fattór Kilar mazé 80, 800 zon, 90 zon forzonto maincé óuccurumu ókkol, farar, rekkor óuccurumu ókkol, hamottú neli zaibálla ziyót mazé saruwa thíng goijjé, Rakhine Peni ar Surar mazé, ehón ítara hoódde ekzon ekzon thíng goró, ehón aijja aró 11 zone thíng goijjé buli hoór, 110 zon óiye, añára hókumotor ham no sai. Ehón buzí dongor mazé larái óilde ottór mazé ze sairgúa óuccurumu dóri felail, farar, ínoré aijja eiyé diyé buli hoór. Ín beggún Bormar militarir buddí. Bormar militarir buddíye hóde Noyafarar mazé gozzé zodi ín hóde añára fura, añára hóde nii felai Mogor fura di de tará, ítara niyar de tará. Hóde Arkanor mazé hóde añára hóde manúic ókkol hóde dórir, dórot diyo tará, nera de diyo tará. Óuccure bain mazé asé de ín. Ze militarir tabbe asé ín dórot di tará ehón. Tabbér bútore ehón Rakhine thaimor dór asli manúic goli giyé goi. Etolla Borma militari tabbe hodún nelai der Mogor ar hodún golar. Óde hóde nattói akke ge ubor dere hóde Fransa goró ar hodún no goró. Ín beggún Borma militari cail ókkol. Tuáñra Borma militari hóde ene bebicca no zaiyó. Safe zone, Cinar babe zodi safe zone banaileyó, añára honódine zaitam no. Kiyólla safe zone banaibó? Mondu, Busidong, Rasidong, Punuaca, Cauthaikke foijjonto añárar automatic safe zone óibo de, incállah. Añárar miyu neme añárar óibo de, incállah. Kaladain lóti ekul añárar óibo, okuloriyan fora asé. Ehón safe zone banaibálla buli ar hoódde no Cinaye, Cinar mazé Uiguru ókkolore ziyolhana banai diyé de. Bútore hodún mari féler, hodún hótom gorí féler, ín Allah bade honikka hoi no fare, endilla añárar yó banaibálla buli ar plan gorédde Cinaye. Cinaye zodi biyossá banailé to tar biyossá no táikkum. Umol Muttaheda loi sára duniyai zodi añára zuzuk banailé to añára táikkum. Etolla Rohingya báiyain ókkol húciyar tuáñra. Te aijjar hóbor gán tuáñra fúno, aijja ki hoódde yián Bormattú. လွတ်လပ်တဲ့အာရှသံ RFA ရဲ့ ညနေခင်း သတင်းတွေကို စပြီးတော့ ထုတ်လွှင့်ပေးပါတော့မယ်ခင်ဗျာ။ ရခိုင်ပြည်နယ် မြောက်ဦးမြို့မှာ ရပ်ကျေးအုပ်ချုပ်ရေးမှူး အယောက် 90 နုတ်ထွက်စာတင်ပြီးတဲ့နောက် ကျန်တဲ့အုပ်ချုပ်ရေးမှူး 11 ဦး ဒီကနေ့ နုတ်ထွက်စာ တင်လိုက်ကြပါတယ်။ Arkanor Mrauk mazé, Fattór Kilar mazé 90 zon manúic añára hókumotor ham ebbe no goijjum de yá. En hoiyóre zeto hókumotor hagos tuli diyé, hókumot ager ehón ar motto Mog aró 11 zone añárai no goijjum de yá hókumotor ham. En hoiyóre aijja 11 zone tuli diyé. Hókumotor ham no goríbo buli hoódde 110 zone. Yiánor mani óilde Rakhine thaimor dór ham goijjum en hoódde. Ottói one Rohingya báiyain ókkol onora ki gorór, ítara ki gorér? Bábi só goi ehón. ဖေဖော်ဝါရီလ 28 ရက်နေ့က အုပ်ချုပ်ရေးမှူး လေးဦးကို အစည်းအဝေးခန်းမထဲကနေ ဖမ်းဆီးခေါ်ဆောင်သွားတဲ့အတွက် နုတ်ထွက်စာတင်လိုက်ကြတာလို့ အုပ်ချုပ်ရေးမှူးတွေက ပြောပါတယ်။ February 29 tarík mazé sairgúa óuccurumu, rekua óuccurumu tará dóri nigiyé goi. Ínoré dito hoiyé, ín hoóde detolla buli 90 zon hoóde, añára yó hoóde óuccurumu hókumotor ham no goijjum ar. Añáráre nelai do. Aijja motto aró 11 wai hoóde añáráre nelai do. Yá asé de Arkanor mazé zedún hókumotor ham gorér Borma militari tabbe ókkol beggúne hoóde añára ham no saiyum. yar tabbér bútore Rakhine State or indicín goli giyé goi báiyain ókkol, ehón ítarar yían ítara goríbo de yían dehá zar, halote mojbur, ehón Borma militarittú Arkanor dhoóin part sára foribó. Uttor part tó añáráttu sára foribó ítarare. Uttor part añárar óibo, dhoóin part ítarar óibo, Bormar militari ahéri thaim aiccé fán lager. Ruáingga báiyain ókkol, onorá redi ói zogói, bas, hotá yían hoó zadde. Aró ki hoó só, RFA News ottu. လက်ရှိမှာ နုတ်ထွက်စာတင်တဲ့ ကျေးရွာအုပ်ချုပ်ရေးမှူး 100 လောက် ရှိသွားပြီ ဖြစ်ပါတယ်။ ပြည်နယ်အထွေထွေအုပ်ချုပ်ရေးဦးစီးဌာနကတော့ အုပ်စုလိုက် နုတ်ထွက်ခွင့်တင်တာကို ခွင့်မပြုဘဲ တစ်ဦးချင်းစီ တင်ပြမှ နုတ်ထွက်ခွင့်ပြုမယ်လို့ ပြီးခဲ့တဲ့ စနေနေ့က ပြုလုပ်တဲ့ သတင်းစာရှင်းလင်းပွဲမှာ ပြောဆိုထားပါတယ်။ Aung San Suu Kyi zibá niki hókumot bana diyé, Arkanor mazé hókumot íbaye hoódde tuáñra endilla cót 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 manúic age hókumotor wafadar accíla, ehón hókumotor ham nogoríba buli tuáñra zeto nóuthwa sai eçé tongoror, nóuthwa sai kuare hoódde 100, 200 din añára hoódde lakken gorí nofaijjúm, ezzon ezzon hoódde nóuthwa sai lakken goró. Arkanor zobinor zedún hókumotor tabbe goré, ítara hoódde añára nóuthwa sai diyaré añára hókumottú baáre zaiyum boi, mani añára Rakhine State or mazé góliyaré Arkan azad loibálla buliyaré, zan diyaré añára yían añára loiyum buli hoiyaré, endilla erada goríyaré ham goré. Zeggún Rakhine State or mazé zedún fighter ókkol asé, beggún Bormar, Arkanor hótor uán cóoror mazé góli giyé goi. Ekkán cóoror mazé 10, 20, 40, 50 cán fara asé, farar mazé góli giyé goi. Dinot óile ítara asé de Mog, raitta óile Rakhine State or. Tará ham bála gorí gorér, baáttu miçá, bútore larái. Añár Ruáingga báiyain ókkol, tuáñra buzí zogói. Buijjó né yá? Mui hoómor din gom gorí fúinno, mui ki hotá hoómor tuáñrattú fúna foribó. Mottú leháfora asé dé manúic tuáñra duaiyé, mui Facebook ot borabor lehómor, eçé yó borabor hoómor. Website or hotá mui no manom. Website or mazé boholom ókkol leháfora no zane dé ín aiyé dé, eçé gá guaibálla dé gal dibálla. Website or mazé zedún maincé more criticize gorér, íinoré mui dam uddá no dom, íin beggún dé nokoli Ruáingga, íin añára Arkanoré dé, añára Ruáinggare besiyaré, baáre gós zuraibálla dé, fet bóraibálla dé, zeb bóraibálla kucíc gorér dé, íinoré mui no manom. Himmot táile Facebook or mazé aiyó, YouTube or mazé hotá hoó bái. Ene WhatsApp or mazé eçé gá guaibálla kiyólla aibá, tuáñra báiyain ókkol, tuáñra dé Arkanor no, tuáñra dé Ruáingga no, etolla buliyaré tuáñra WhatsApp or mazé aiyó deri, mui hoiyóm dé hotár bútore honó golti asé né, mui direct hoiyóm dé, halare hala, dolare dola. Hámaha azad añárar gá loó foribó dé, bout taka foribó dé, juddo jahad gorá foribó dé, cóhid ówa foribó dé. Yían kiyá raikkó báiyain ókkol. ဒီအတောအတွင်းမှာပဲ ဘူးသီးတောင်မြို့နယ်မှာ ရဲကင်းစခန်းလေးခု တိုက်ခိုက်ခံခဲ့ရတဲ့ကိစ္စနဲ့ ဆက်နွယ်ပြီး တာဝန်ကနေ ယာယီရပ်စဲခဲ့တဲ့ ကျေးရွာအုပ်ချုပ်ရေးမှူးလေးဦးကို ပြန်ပြီးတော့ ခန့်အပ်လိုက်ပြီလို့ သိရပါတယ်ခင်ဗျာ။ Buzidongor mazé sairgúa rékkuwa cér óuccór mudde dóri félai dhoóñr dhoóñr. Beci fittí íinoré. Aijja 10 20 din rakí baade aijja íinoré ei diyaré zar zar hamot taré di buli hoór. Iín Bormar military cail ókkol. Binna dhilla hoó, biyale dhilla hoó. Buijjó niya? Lasor mazé añáráre hoódde Cina loiyaré safe zone dibo. Amottu aijja na. Eé? Bangladecor mazé Bormar ambassador e saf saf hoódde, hoódde ziyán niki newspaper or mazé leikké 3 tarikor mazé Bangladecot, añára itará Rohingyare safe zone dibo hoódde yián, hoó safe zone hoódde diyum de no añára. Honó safe zone diyum de no. Cinaye edinna United Nations Security Council or mazé saf saf hoó diye. Añára veto de use no goijjum, mogor ekká hotá hámica hoó táikkum, yián hoóde Bangladec adde Bormar mamala, Rohingyar mamala. Rohingyar mamala adde Bangladec adde Bormaye hoóde hál goribo de, duniyattu hál gora no foribo, duniyar loi honó taalluk nai. Cinaye hotá yián hoiyé de. Añára ek lombor ducmon, añára ek lombor atta así, añárare decottu sárai de nombor 1 Cinaye. Nombor 2 Bormaye. Cinaye lakó lakó maincóre zulum goré de, zulumor honó thíkana nai. E zulum yián zodi añára zodi báfile, demake ham no de añárar. Ettu aró beci zulum goríbolla buli añáralla safe zone banaito hoóde Cinaye. Cinar nam uddú añárar ducmon. Cinaye honódin musolmanor bála goríbo de tuáñra no buijjó. Buijjó né? Cinar faidalla hámica báfe de. Cinaye. Kiyólla ítara zodi Cina Pakistan loi uggúa noóile, Indiaye Cina lafá laibo de yián zane, étolla Pakistan loi uggúa óiye de, Indialla buliyaré. Mogor añára Rohingyalla buliyaré, India loi Cina loi uggúa ói giyé goi. Ó Rohingya báiyain ókkol, duniyaye añáralla ham goríbo, sirf 1% goríbo de, baki 99% añárattu gora foribó añárar ham. Beggún cóhid onor uore. Añára zodi añárar decór, añárar koumor azadilla, añárar góror azadilla, añárar dinor azadilla, añárar mustakbalolla, añárar fuain-cíaindor mustakbalolla, cántilla azadilla zodi añára juddo jihad gorí de, añára cóhid óiyum de becittú beci. Mogor deckán to faiyum. Dec faiyóre zetodin sina kúliyaré azador sáte añára soli no fari, etodin foijjonto decór bútore añára duk faiyum, decór baáre yó añára duk faiyum. Añárálla diya rasta asé. Ekkán bidecór mazé maimai hoón, ar ekkán decór mazé azazila juddo jahad gorí cóhid hoón. Ziyán fosón lage yián goró goi báiyain ókkol. Ziyán fosón lage yián goró goi. Oinno zone añáre ham gorí nodibó. Oinno zone añáre azazi aní nodibó. Oinno zone añáre hórot dibó, bát dibó. Mogor añárar azazi, añárar rait, añárar dinor azazi, añárar koumor azazi, añárar wotonor azazi, añárar góror azazi, añárar hátot asé, añárar demakot, añárar ettefak ettehadot asé, añárar juddo jahadot asé, añárar cóhidor bútore asé buli tuáñra mani logói báiyain ókkol. Hé? Hóbor eçé hoitó aiyédde, ene hóbor hoiyaré maincóre summa gane búla bala goillé noóibo. Hóbor osol gán hóbor de, añárar dilot asé, demakor mazé tharit thíke ban hóbor yián hóbor de. Beggún tiyai zogói, gúmottu uçí zogói, wokto aiccé. Yá zodi añára hátiyar dóriyaré Allar rastar huzuror tori tori gam zodi nizor wotonolla, nizor wotonor azadilla, nizor koumolla, nizor koumor azadilla, nizor dinolla, nizor dinor azadilla zodi añára juddo jahad gorí, cóhid zodi ói no faillé, ar hoóñtte óiyum de báiyain ókkol? Añárar hálot añárar hoór. Buijjó né yá? Añára bidecór mazé dhoóñr dhoóñr gór loiyaré, nationality loiyaré, hé? Bidecór mazé ekama loiyaré, bidecór mazé gonga háiyaré, añára eçé tái faijjum buli tuáñra buijjó né ki? Bidecór mazé zendilla cúkot así, así añára beggún ocántit sintat así de tuáñra beggúne zano. Ek lombor añáralla buli yare cúkor ham óilde nizor wotonor azadilla, koumor azadilla de, nizor dinor azadilla, nizor góror azadilla, nizor maa boinor izzotor azadilla de, nizor raitolla, nizor jastikolla, juddo jahad gorí yare cóhid óon óilde ek lombor mozar jinis añáralla. Yián mani logói. Allaye añárare yián fesiliti diyé. Honíkkare cóhid óibolla rasta no de Allaye. Musolman musolman loi lorai goille cóhid no, añára kafer loi lorai goijjé. Ó kafer, zibá niki añárar dinor uore attack goijjé, añárar maa boinor uore attack goijjé, añárar dhon sompotir uore attack goijjé, íbar loi añárattú cóhid gora foribó de, íbar loi añára cóhid ówa foribó de, íbar loi juddo jahad gora foribó de. Incállah, ei juddo jahador mazé añára cóhid óile, añáralla duniyai yó añáralla faida, ahératta yó faida. Ek lombor mozar jinis óilde añáralla, ek lombor faidar jinis óilde añára Ruáingalla, ek lombor kamiyabir jinis óilde añára Ruáingalla, añárar hókolla, añárar juddo jahadolla, añárar dinor azadilla, koumor azadilla, añárar wotonor azadilla, añárar maa boinor izzotolla, juddo jahad gorí ar cóhid óon óilde, yián ek lombor mozar jinis, ziyán Allaye añárare diyé, honíkkare no de báiyain ókkol. Duniyair mazé hár koumore ekkán jonnot diyé de, ziyán mori baade faibo duniyai maincé, musolmane. Mogor añáralla diyan jonnot Allaye añárare diyé. Ekkán jonnot mori baade dibo añárare, ar ekkán jonnot duniyair mazé diyé. Ze jonnotor nam óilde Arkan, muyuneme Arkan. Ze jonnotor mazé aijja foijjonto jonnotor thukurar moton dec. Tuáñra telibíconot só, hár decor mazé zai só, Arkanor dóilla, e ekkán tuáñra endilla jonnotor thukura duniyair mazé deikkó né báiyain ókkol? E thukura Allah taala añárare diyé, ar ekkán añárar hátottú kafer ókkol laba laibo báiyain ókkol. Allah taala añárare din ó diyé, ekkán Arkan ó diyé, uggwá koum ó diyé. Uggwá dini koum ó diyé Ruáingga, ekkán jonnotor thukura diyé Arkan, ekkán din ó diyé, din ó diyé, din Islam. Aijja añárar hátottú kafer ókkole yián laba lon, añárar hátottú yián zongói, añára moille Allar ki zuwab diyum? Allar ki zuwab diyum añára? Loiyaré añárattú Allaré dahá foribó yián. Cóhid óiyaré Allaré dahá foribó. Ettót Allaye kúci óibo de. Tuáñra sóiyi musolman duniyair mazé accíla, ehóno asó tuáñra, mori baade asó buli Allaye añárare najat dibo. Incállah, Allaye añárare bokcíc dibo. Etolla báiyain ókkol, diyan rasta asé, baáre magi magi tákon, ar ekkán decólla buli juddo jahad gorí cóhid óon. Ziyán tuáñrattú gom lage, yián basiyaré logói. Aijja yián hoiyaré, tuáñrare bondó gorí felaiyum. E Cine safe zone, mei zone dibo hoó din, tuáñra acá no goijjó, hono safe zone dibo nai. Safe zone don mane ziyolhána banaiyaré añárare maron. Añárar zone añára loiyum de mariyaré. Añárar gór añára azad goijjum de, añárar din añára azad goijjum de, añárar koum añára azad goijjum de. Buijjó né yá? Toi yián mani logói, ar hono rasta nai. Añára insán, añárare Allah taala hát, théng, demak diyé, añárare sób kessú diyé. Añárare Bormaye ziyán zulum goijjé, 70 bosór foijjonto, last somoi 2017 mazé genocide goijjé, yián añáralla ekkán boro sobok buli buijjó. Yiánor uore zodi añára juddo jahad goríyaré, cóhid óiyaré, añárar yián añára zodi loi no dahá de Allaré, Allaré añára hono ekkán zuwab di no faijjum. Zedún Ruáingga elomdar asó, foicá ola ókkol asó, moulovi mastor ókkol asó, beggúnottú Allaye sual goríbo. Toré de tinnán jinis dilum mui. Tinnánor uore tui ki goijjós? More yó ammá de kini aiccót de aiccót more yiánor babote sual gor, zuwab de. Honikka basi no faribá. Arkan, Ruáingga, Islamor din. Tinnánor añáttu daitto asé, foros adai asé. Hár Ruáinggattú e tinnánor uore E Arkan Ruáingga Islami dinor uore ziyán foros asé, yián adai gorí zaiyó foribó. Yián añára bidecór mazé añára tákiyaré, bidecór mazé gór banaiyaré, bidecór mazé gari gura loiyaré, bidecór mazé tuañ gorí óiyaré añára yián gorí no faijjum. Añáráre ehón Arkane añárar hún magedde, hún, hún. Arkane añárar ehón cóhid óibo de yián magedde. Yián diyó foribó. Noóile Arkanore añára muhábbot gorí de yián óito no, ói no óibo honó. Etolla Ruáingga báiyain ókkol, tuáñra zedún juan báiyain ókkol asó, juan bóinain ókkol asó, tuáñra beggún e azazi loibálla, añárar hók adde añárar justis loibálla, añárar dinor azazi, koumor azazi adde añárar wotonor azazi loibálla, juddo jahátor mazé cóhid ówa foribó de yiánoré mani loiyaré, tuáñra beggún fañs wokto nomás fori, tahajjud nomás fori, Allar rastaré dóriyaré huzuror torikar mazé, incáallah, añárar yián añára kucíc gorí do. Incáallah, añára naja óiyum, incáallah, naja óiyum, incáallah, naja óiyum. Añí onorar bái Nurul Amin, añí Ruáingga, añí Arkanor, añí onorar bái. Añí hoiyí de kessú zodi onekkán telbetel táile añáre maf gorí diba, ar añár zodi bála lagile añálla dua goríba. Bas, añí onorar bái Nurul Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.